70 шықәса ихыҵуан, аха уиаҟара ихыҵуеит ҳәагьы уаҟаӡамызт, иара икан бзиан. Нас абри агәыхьымца ацәа дагеит. Иџьабаа аума ирацәан аибашьраан. Уа командирс даан Мықәтәи абаталион аҟны. Уи адагьы аилацәажәарақәагьы, ацәажәарақәа цо зегьы дрылахәын зегьы. Аибашьра ашьҭахьгьы иара абри акомандирс даан абригада аан, аҩбатәи абригада, резервистов ҳәа, сара начальник штаба саан, уа аус еицаҳуан. Нас аконтрольная палата аан аусура далагеит, егьин, ара даан, уи аԥхьа депутатын, егьин, иџьабаақәа аиҭаҳәара цәгьоуп, убриаҟара ирацәан. Дпатриотын, аҭаацәа бзиа иман, иара хәыҷык игәианшәа аԥҳәыс дааигеит, иара шьҭа ишықәс дахыԥома ҳәа даан, аԥҳәыс дигеит, уа Мықәтәи аӡӷаб, ахшара фҩык аибашьра ашьҭахь ииз роуп зегьы, аибашьра ашьҭахь ауп аԥҳәыс данигаз, Чорни. Абрахь аусура Аҟәа аус аниуазгьы, дандепутатызгьы, иҩны иҟазҵатәыз зегьы ҟаҵаны, ус арахьгьы аусура даауан, убриаҟара шаанӡа дгыланы аус иуан. Араҵәҟьа амца ахарааны аԥхьаӡатәи аиҿкаара ианалагаз инаркны иаргьы далахәын. Абра уажәы аҵыхәтәангьы апрезидиум ҳәа маӡаныҟәгаҩыс даман. Иара деиқәан хәыҷык ԥшрала. Убри азыҳәан аума сыздырам, аха аибашьраан ауп абри ачорни капитан ҳәа акәзар, уаанӡа Адлеиба Зурик ҳәа акәын, Заур ҳәа акәын ишыздыруаз, ачорни капитан аибашьраан ауп уи закличка анизцәырҵ. И нас уи нахыс ари чорни капитан ҳәа Зурик ҳәа аӡәы иеиҳәогьы смаҳацызт, саргьы шамахамзар исымҳәаӡацызт. Абра уажәы Чорни дыԥсит ҳәа заҳаз, згәы иалымсыз аӡәгьы даҟаӡам. Ақыҭа аҟноума, араион аҟноума, Аԥсны дыззымдыруаз даара дмаҷын, дыздыруаз зегьы ргәы иалсит.